Oh boy, for this country, nothing like say make you get level. Yes, this country Nigeria, if you get level, nothing go fit touch you. You need to get level. Go find. Look, you need to just dey. Hope say anything happen, you get who you call. You know this demolition wey dem dey do, dem say dem wan do coastal road, dem wan do. I just dey say, hey, see people business wey dem dey scatter, dem dey spoil people business, all because say dem wan do road. Now, dem go jam who dem no suppose jam. As dem just announce that thing, my guy wey dey Dublin, he get him own business for that place too. Now he call me say, shey wetin you dey hear so na true? I say na true o. Say dem don even start to dey put tractors for there, dem wan start demolishing o. Now he say e no go happen. I say because he sef get him own beach business, but he dey Dublin. Him beach name for there na Obaro Tibles Double Standard. Na be beach name for there. So now he say e no go work. I think say na joke. Shey una dey hear say dem don stop the work for some time now? Say make dem wait first. Say something happen, make dem wait. As na that my guy cause am o. As dem near him beach, dem don dey scatter that beach. As dem near him beach, na him workers call am say, Baba, tractor don near. Dem don dey scatter the beach house because him get beach for there. Him own na speedboat and all those things dey hire. Na him tell Dublin government. Na Dublin government call our government say, wetin be all this one we dey hear? Because that my guy dey Dublin, dey convince Dublin government make dem do road from Dublin come Nigeria so that e go easy for Nigerians to dey come Dublin. Na Dublin government tell Nigeria say that's not their plan. Make dem leave people business. Say even because already the job don even start from Dublin o, dem don dey dig gutter from that side. Na Bobrisky dem give the contract o. If no be say e dey sell, dem for don do the gutter reach Lagos now. Now dem even dey plan to take the contract for Bobrisky now because dem say e dey delay the work. Dem don dey do gutter from Dublin, don almost reach. Now dem reach there, dem dey see say dem dey scatter people business because of coastal road wey dem wan do. Now I even hear say Mami Water dey bid for, him dey bid for the interlocking. Say he wan do interlocking, and then dem never agree. Na that argument dem dey now. Say if dem, Mami Water no go gree. Mami Water say if dem wan take am because the thing pass Atlantic Ocean, if dem wan take am pass there, dem must sublet the tiles work give am. Mami Water say if dem no do that one, dem no fit do the road. Oyibo Mami Water different from our own. So all the Mami Water na meeting dem dey. Na make dem finish their meeting, then dem will decide who dem wan give the contract. Now dem say dem wan do coastal road. So as I dey tell you now, dem leave that my guy business. Dem no fit near am. You no fit. Now I say it is a level pass level. Huh? Even the story wey I dey talk, me sef I no even understand am. Abeg, my people, make una no vex. Na show I come announce. My fans in Dublin, I dey come Dublin. You understand? I dey call Dublin. So now una say make I do video. Now make me see make I do that video for now. I dey come Dublin on the 7th of June. Yeah, so make una go get una ticket. For una go keep person with story wey no dey exist. Ah ah. And wow. We go see that day, sha.